A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Baengh orn hnoi, a'hneiv zipv mbuo lomh nzoih nyei caux jienv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac buo. Dorh jienv mbuo Ging-Sou daaih daaih nor maaih deix maaih waac Ging-Sou yiem wuov mobile phone wuov nor koi siepv nyei, fai muangx jienv naaiv nor mv haih koi nor koi mbuo nyei Ging-Sou dongh wuov benx sou wuov nor orqc. Yiem naaiv wuov Maako Sou 14 zaang. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux wuov Ziouv Yesu gorngv taux Bide maiv nyiemc ninh. Buo nzunc nor, Bide mbuox gorngv se, O, ninh zuqc nyunc daic weic Ziouv nyei. Nor dauh dauh sai-gorx yaac gan jienv ninh gorngv. Nor mbuo gorngv taux naaic yaac gorngv taux gorngv mbuo mv hiuv wuov ndaangc nyei sic, mbuo mv dungx bungx waac-maux, mbuo mv dungx ba'laqc sienx mbuo ganh. Gorngv se, O, yie souv duqv wuonv aqv. Yie gengh nyei hnamv Ziouv. Yie gengh nyei haih zoux hnangv nor. Yie gengh nyei haih daic weic Ziouv. Mbuo oix zuqc faix fim orqc. Ih hnoi nor, Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo gengh nyei mau haic, ninh mbuo mv haih zoux. Nor orqc, yiem naaiv wuov Maako Sou 14 zaang, mbuo doqc ih hnoi nyei se yiem 32 mingh taux 42 oc. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou nor, lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix koi Ging-Sou mangc. Yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo, porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac bun yie mbuo gengh nyei aengx ei jienv zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh bun hnyouv yie mbuo ngorc Ziouv nyei waac camv jienv mingh, ngorc oix hiuv duqv Ziouv, maiv zeiz ngorc naaiv baamh gen, mv baac ngorc mauv lingh wuonh nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun longx haic nyei ziangh hoc yie mbuo, yie mbuo zorqv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo koi daaih aqv nor, yiem naaiv wuov Maako Sou 14 zaang 32 orqc gorngv, Ninh mbuo ziouc mingh taux norm dorngx mbuox heuc Getc^se^maa^ni. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo zueiz jienv naaiv zuov yie daux gaux oc. Ninh ziouc dorh Bide, Yaagorpc, Yo^han caux jienv ninh mingh. Wuov zanc Yesu haiz hnyouv mun, nzauh duqv kouv haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie haiz za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Meih mbuo yiem naaiv ging hnyouv zuov jienv yie oc. Yesu aengx njiec mingh deix, ziouc mbaapv jiex ndau daux gaux tov Tin-Hungh, se gorngv haih nor bun ninh haih simv ndutv wuov norm siouc kouv nyei ziangh hoc. Ninh gorngv, Aa Die aah! Aa Die, maanc sic Die haih zoux nyei. Tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Yesu daux gaux liuz, ziouc nzuonx daaih buatc wuov deix buo dauh sai-gorx njormh nzengc mi'aqv. Ninh mbuox Bide, Simon aah! Meih njormh mi'aqv? Meih maiv haih ging jienv hnyouv zuov yietc norm ziangh hoc fai? Oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc mv baac sin zaangc mau haic. Yesu aengx mingh daux gaux nzunc yaac hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor gorngv. Ninh aengx nzuonx taux sai-gorx mbuo wuov, buatc ninh mbuo njormh mi'aqv, weic zuqc m'zing nyuiz haic, nungx maiv nqoi. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv oix hnangv haaix nor dau Yesu. Yesu aengx nzuonx da'faam nzunc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo corc yiem naaiv bueix njormh hitv kuonx? Gaux aqv. Ziangh hoc taux aqv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun yiem zuiz-mienh nyei buoz-ndiev. Jiez sin daaih, mbuo mingh aqv. Mangc gaax wuov, maaic yie wuov dauh mienh daaih taux aqv. Horpc mienh muoz-doic mbuo doqc yiem Ging-Sou, mbuo buatc taux Ziouv Yesu, ninh nzauh duqv kouv haic, hnangv aav lamh deix daic aqv nor, mbuo duqv nzauh jiex hnangv naaiv nyei fai? Ziouv Yesu ninh yiem naaiv baamh gen ninh benx yietc dauh gorngv se benx dauh nzauh nyei mienh. Mbuo mv buatc gorngv se 33 hnyangx yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh jatv, mv baac mbuo buatc Ging-Sou gorngv ninh nyiemv, se ninh nzauh. Ninh nzauh buatc mienh nyei zuiz. Ninh nzauh buatc mienh hnyouv ngaengc, maiv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Ninh buatc wai-sai mienh, njaaux leiz nyei mienh, dorngc jauv go haic aqv. Naaiv zoux bun Ziouv Yesu nzauh. Liuz ih zanc nor ninh aengx nzauh gorngv hnangv haaix nor, hiuv aqv gorngv maaih mienh daaih zorqv ninh. Naaiv aqv, sic oix cuotv daaih naaiv maaih haaix nyungc? Ninh mbuo oix zorqv ninh, ninh oix zuqc souv jienv zuqc wuov hungh jaa naaic waac, siemv dorngx nyei wuic, oix zuqc mienh mborqv, yaac oix zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax se gengh nyei diev kouv haic, longc la'ding, ding jienv zaux, ding jienv buoz, yiem wuov gengh nyei kouv haic. Nor, orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ninh hiuv nyei ninh daaih weic ninh daaih daic naaiv. Liuz ih hnoi mbuo buatc naaiv se Ziouv Yesu ninh aengx zuqc wuov Saadaan daaih seix ninh. Saadaan daaih seix ninh, bun ninh hnangv haaix nor biaux nqoi, mv dungx mingh fatv ziepc nzaangc jaax, mv dungx mingh daic weic mienh. Naaiv deix lungh ndiev mienh daaih horpc zuqc daic aqv, meih mv zuqc mingh daic. Nor orqc, buatc Ziouv Yesu ninh borngz taux Saadaan. Naaiv mbuo oix zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv naaic, ziex nzunc naaic hnangv naaic. Saadaan ninh daaih baeng hnyouv, daaih baeng mbuo leih go Ziouv. Ziouv Yesu ninh zuqc borngz caux Saadaan. Liuz ninh nzauh nyei jauv se ninh nzauh dongh wuov ninh yiem ziepc nzaangc jaax wuov, mv zeiz gorngv ninh zuqc mun, mv baac ninh nzauh haic weic zuqc wuov mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz, yie nyei zuiz, meih nyei zuiz, yiem buangv Ziouv Yesu nzengc. Liuz hnangv haaix nor, Zaangc Diex mangc maiv duqv, Zaangc Diex huin nqoi. Naaiv benx yietc nyungc dongh Ziouv Yesu ninh haiz dienv duqv dongh wuov ninh nyei Zaangc Diex oix zuqc huin nqoi mangc ninh, ninh oix norm-norm ziangh hoc nyei caux Zaangc Diex jiu tong. Mbuo orqc, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo, ih zanc bun mbuo maaih leiz duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo hnangv haaix nor, mbuo gengh a'hneiv haic norm-norm ziangh hoc maaih Zaangc Diex mangc jienv mbuo. Fai mbuo tiux biaux Ziouv, baac baac huin nqaang mv oix lorz Ziouv, baac baac huin nqaang mingh zoux ei mbuo nyei aapv eix, huin nqaang mingh bun Saadaan longc fai? Zaangc Diex zeix lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh kouv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu. Ziouv Yesu nzauh nyei yietc nyungc ndongc naaiv aqv. Ninh nyei Zaangc Diex mv haih mangc ninh weic zuqc zuiz se benx wuov Ziouv nyei win-wangv nor, Ziouv yaac gamh nziex haic zuiz. Ziouv Yesu ninh njiec daaih yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx, ninh benx dauh baamh mienh mv baac ninh mv maaih zuiz. Ninh cing-nzengc nyei. Hnangv naaiv orqc, zuiz se benx dongh wuov gamh nziex haic. Ninh gamh nziex, gamh nziex daaih naetv zuqc ninh nor, ninh hiuv nyei mv baac ninh oix zuqc ndaam yietc zungv lungh ndiev nyei zuiz naaiv ninh nzauh haic. Ninh mv hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc ninh hnangv nor diev duqv. Mbuo mangc oix gorngv se Ziouv Yesu ninh dorh jienv ninh sai-gorx mingh 11 dauh hnangv, weic zuqc wuov Yu^ndaatc ninh mingh lorz wuov deix sai mienh mi'aqv. Ninh mbuo mingh taux wuov Getc^se^maa^ni. Getc^se^maa^ni naaiv ninh mbuo zanc-zanc nyei mingh naaic. Weic naaiv Yu^ndaatc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu mingh naaic. Orqc, mingh naaic ninh mbuo mingh daux gaux, ninh mbuo mingh gapv zunv naaic gorngv taux Ziouv nyei jauv. Nor Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, heuc ninh mbuo zuov jienv naaiv cuotv liuz Bide, Yaagorpc caux wuov Yo^han. Nor Ziouv Yesu ginv Bide, Yaagorpc caux Yo^han caux jienv ninh mingh. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Yiem 33 gorngv se wuov zanc wuov Yesu haiz hnyouv mun haic, nzauh duqv kouv haic. Ninh ginv naaiv deix Bide, Yaagorpc, Yo^han. Maaih 12 dauh sai-gorx nor, ih zanc 11 dauh hnangv. Mbuo buatc gorngv se maaih naaiv deix buo dauh naaiv, Bide, Yaagorpc, Yo^han naaiv, benx dauh dongh wuov zuoqc nyei caux Ziouv Yesu. Gorngv ziepc zaqc nyei ninh mbuo gauh hnamv Ziouv Yesu, gauh camv wuov deix sai-gorx. Ninh mbuo maaih hnyouv bun Ziouv Yesu gauh camv. Maiv zeiz gorngv Ziouv Yesu hnamv ninh mbuo gauh camv. Ziouv Yesu hnamv fih ndongc nyei orqc, mv baac Ziouv buatc nyei mv deix maaih hnyouv caux Ziouv gauh camv nor, Ziouv dorh ninh mbuo mingh. Norm ziangh hoc Ziouv Yesu qiemx ninh mbuo, qiemx doic. Orqc, ninh mbuo buatc naaiv gorngv se Ziouv Yesu ninh benx dauh baamh mienh. Ninh nzauh nyei ziangh hoc ninh qiemx doic. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, jiu-baang mbuo se benx yietc biauv mienh. Buatc haaix dauh nzauh, Ziouv gorngv orqc, mbuo zuqc caux jienv ninh mbuo nzauh. Buatc haaix dauh a'hneiv, mbuo caux jienv ninh mbuo a'hneiv. Lengc jeiv nor ninh mbuo nzauh nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo gengh nyei qiemx dongh wuov doic dongh bieqc hnyouv ninh mbuo, doic dongh wuov hnamv ninh mbuo wuov. Orqc, nor norm ziangh hoc naaiv Ziouv yaac qiemx ninh mbuo. Liuz ih zanc mbuo caux Ziouv zoux gong. Zien-zien nor Ziouv mv zuqc paaiv mbuo zoux gong zunh kuv fienx, ninh haih longc za'eix ziex nyungc nyei, haih longc dongh wuov ninh zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv bun mienh buatc liuz haih goiv hnyouv. Maaih ziex dauh hnangv naaic orqc, yiem Lomaa Sou wuov gorngv wuov deix dongh mv duqv haiz kuv fienx wuov, mv haih gorngv gorngv se yie mbuo mv haiz jiex kuv fienx weic naaiv yie mbuo mv haih sienx Ziouv, mv zeiz. Ziouv gorngv mangc buatc dongh Ziouv ceix nyei ga'naaiv, mangc wuov mbong, mangc wuom, ziouc hiuv duqv gorngv maaih dauh zeix cuotv daaih hnangv nor nor, zuqc lorz mangc gaax dauh benx haaix dauh. Ziouv Yesu ninh bun mbuo juangc gong zoux. Mbuo jangx jienv orqc, mbuo zoux gong weic Ziouv, mv zeiz gorngv Ziouv caux mbuo zoux gong. Ziouv caux mbuo zoux gong nor, mbuo benx bieiv, zeiz nyei fai? Mbuo caux Ziouv zoux gong, Ziouv benx bieiv. Ziouv ninh oix caux mbuo zoux nyungc-nyungc, zoux gong yaac oix caux mbuo hnangv naaiv. Ziouv mbuox mbuo daux gaux longc ziangh hoc caux Ziouv. Orqc, Maa^li^yaa longc ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac. Naaiv se benx norm ziangh hoc jaaix haic. Mbuo lengc jeiv nyei longc norm ziangh hoc caux Ziouv zorqv nyungc-nyungc lorngx jienv mbuo nyei gong, mv baac daaih lorz Ziouv. Mbuo ganh caux Ziouv nor, mbuo haih ging jienv hnyouv, haih nzutv zunv hnyouv caux Ziouv gorngv waac naaiv lengc jeiv nyei. Zeiz nyei, Ziouv Yesu ninh qiemx zuqc doic dongh ninh funx gorngv se mv deix doic naaiv dongh wuov gengh nyei hnamv ninh. Doic se laanh tengx laanh, dongh wuov mbuo buangh zuqc kouv nyei wuov. Ninh bun wuov deix hietc dauh wuov deix zuov jienv liuz, ninh dorh naaiv Bide, Yaagorpc caux Yo^han gan jienv ninh mingh. Liuz ninh aengx oix mingh lengh nyei weic daux gaux naaiv. Ninh mbuox gorngv se, Yie mbuox meih mbuo, yie haiz za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Meih mbuo yiem naaiv ging hnyouv zuov jienv yie oc. Ging hnyouv zuov jienv yie nyei a'leiz. Ziouv mbuox ninh mbuo caux jienv Ziouv Yesu daux gaux, ging jienv hnyouv daux gaux weic Ziouv. Ziouv nzauh haic. Ziouv zungv gorngv jienv mbuox ninh mbuo gorngv se, Yie gengh za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Hnamv daaih mbuo buangh jiex nyei orqc. Yie ganh yaac buangh jiex nyei, maaih deix nzauh daaih naaic gengh yaac haih diev duqv. Mv laengz zingh mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei doic. Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo qiemx Ziouv, mbuo daaih lorz Ziouv, Ziouv tengx mbuo jiex duqv naaiv nor aqv. Heuc mbuo ging hnyouv daux gaux weic Ziouv nor, Ziouv Yesu za'naaic jiex mingh deix ziouc mbaapv njiec ndau daux gaux. Naaiv mbuo buatc gorngv se mbaapv njiec naaiv maiv maaih qaqv aqv. Gueic liuz aengx mbaapv njiec hmien caux ndau mingh daux gaux. Ninh daux gaux haaix nyungc? Ninh tov Ziouv Tin-Hungh gorngv se bun ninh haih simv duqv ndutv naaiv norm siouc kouv nyei ziangh hoc. Hnangv mbuo gorngv orqc, siouc kouv nyei ziangh hoc ninh zuqc yietc zungv lungh ndiev nyei zuiz daaih yiem jienv Ziouv Yesu wuov. Liuz Zaangc Diex oix huin nqaang mingh bun ninh weic mangc ninh maiv duqv. Nor ninh nzauh haic naaic orqc, yiem 36 ninh gorngv se, Aa Die aah! Aa Die! Naaiv nyei a'leiz heuc, Aa Die aah! Aa Die aah! Nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh caux Zaangc Diex se gengh nyei zuoqc haic, ninh mbuo gengh nyei hnamv haic doic, ninh mbuo gengh nyei dongh diuh hnyouv haic. Mbuo yiem wuov biauv nyuoz, mbuo yaac oix mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaic zeiz nyei fai? Oix mbuo fu'jueiv hnamv mbuo, fu'jueiv yaac oix domh mienh hnamv. Maaih dongh wuov hmuangv doic ninh mbuo gengh nyei dongh hnyouv nyei hnamv doic, dongh hnyouv nyei fu-sux Ziouv. Yie buatc liuz gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Mv baac maaih camv nyei maiv dongh hnyouv, fu'jueiv muangx waac, domh mienh zoux hoic fu'jueiv yaac maaih ziex nyungc nyei. Bun mbuo hnangv Ziouv Yesu orqc, bun mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Biauv nyuoz dongh diuh hnyouv naaic zuqc gorngv waac jiu tong. Mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu zanc-zanc nyei jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh. Ninh gorngv se Zaangc Diex haih zoux duqv nyungc-nyungc. Ziouv Yesu ni, Ziouv Yesu ninh yaac haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Maiv gunv ninh benx dauh baamh mienh, ninh haih hatc nziaaux dingh, haih hatc wuom-laangc, yaac haih hatc bun lungh duih mbiungc, haih heuc mienh daic liuz aengx nangh daaih. Liuz naaiv Ziouv Yesu haih dingc hnyouv, ninh haih zoux nyei gorngv, O, yie mv daic. Mv baac Ziouv Yesu ninh hiuv nyei ninh daaih ninh daic. Mv baac naaiv mbuo buatc gorngv Saadaan ninh daaih seix Ziouv Yesu, heuc Ziouv Yesu, Meih hnangv nor mv dungx daic, mv dungx mingh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Daauh nzunc mbuo buatc dongh wuov Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz liuz, 40 hnoi Ziouv Yesu mv nyanc hnaangx, ninh daaih seix Ziouv Yesu wuov. Orqc, liuz naaiv Saadaan yaac daaih nyei, mv baac mbuo mv duqv buatc gorngv se Saadaan mbuox Ziouv Yesu mv dungx zoux, mv baac mbuo buatc gorngv se naaiv aqv, Ziouv Yesu ninh zuqc Saadaan seix. Liuz yietc nyungc dongh Ziouv Yesu gorngv, Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Yiem 37 gorngv se Yesu daux gaux liuz ziouc nzuonx daaih buatc wuov deix buo dauh sai-gorx njormh nzengc mi'aqv. Ninh mbuox Bide, Simon aah! Mbuo njormh mi'aqv? Meih maiv haih ging jienv zuov yietc norm ziangh hoc fai? Naaiv deix sai-gorx ninh mbuo njormh, ninh mbuo kouv weic haaix diuc? Maaih camv diuc nyei. Ninh mbuo hnangv nor kouv weic zuqc wuov weic yiem hmuangx jiex ndaangc yietc muonz ninh mbuo mv duqv njormh. Ninh mbuo yaac kouv hnyouv caux jienv ninh mbuo duqv haiz gorngv Ziouv Yesu mbuox gorngv se maaih dauh oix maaic Ziouv Yesu nor, mbuo duqv haiz nyei orqc. Ninh mbuo ziex dauh nyei gorngv, Ziouv aah! Maiv zeiz yie saah? Ziouv aah! Maiv zeiz yie saah? Ziouv aah! Nor ninh mbuo yaac nzauh caux naaiv, hnyouv yaac nzauh, sin zaangc yaac nzauh, za'naaic hnangv nor, haiz mv haih zoux haaix nyungc aqv. Ziouv mbuox gorngv se meih mbuo naaic maiv ging jienv zuov yie yietc norm ziangh hoc hnangv, maiv ging jienv hnyouv dongh mbuo gorngv wuov orqc, ging hnyouv caux Ziouv dongh diuh hnyouv, dengv jienv Ziouv Yesu, hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu buangh zuqc kouv haic. Ninh mbuo zungv mv bieqc hnyouv weic zuqc Ziouv Yesu mv gaengh buangh. Ziouv Yesu nzauh ndongc naaic kouv, gorngv dangh zuqc mienh zorqv, ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Weic naaiv orqc, ninh mbuo kungx haiz Ziouv Yesu gorngv hnangv, nqa'haav cuotv daaih cingx daaih bieqc hnyouv. Yiem 40 gorngv se Ziouv Yesu aengx nzuonx mingh taux sai-gorx wuov naaiv, aengx buatc ninh mbuo njormh mi'aqv, nongx m'zing nqoi, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv oix naaiv haaix nor dau Ziouv Yesu nor. Ziouv Yesu se aengx mingh da'faam nzunc mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo corc yiem naaic bueix hitv kuonx fai? Nor orqc, Ziouv Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun yiem zuiz-mienh nyei buoz wuov. Wuov dauh ninh daaih taux loh, mangc gaax maah! Maaic yie wuov dauh taux aqv. Ninh mbuo cuotv corc mv duqv ging jienv hnyouv gorngv se ninh mbuo nyei sai-diex, Ziouv Yesu, zuqc zorqv mingh aqv. Mv baac ninh mbuo haiz kouv haic, bueix njormh. Nor orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo haiz kouv haic, fai maaih ziex nzunc mbuo haiz maiv oix daux gaux, naaic mbuo haiz hnangv nor. Mv baac zien nyei sic, zien nyei jauv nor mbuo oix zuqc daux gaux. Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zuqc daux gaux, ging jienv hnyouv daux gaux, tov bun mbuo mv dungx buangh seix hnyouv nyei sic. Weic haaix diuc mbuo buangh seix hnyouv nyei sic mbuo diev maiv duqv? Weic zuqc mbuo maiv duqv ging hnyouv daux gaux. Nor maaih ziex nzunc nor mbuo hnangv nor buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo mienh muoz-doic gorngv tov daux gaux weic yie, yie gengh nyei kouv gau. Naaiv deix camv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, weic zuqc mbuo mv duqv daux gaux ging jienv hnyouv ndaangc. Se gorngv mbuo ging jienv hnyouv daux gaux, zuqc seix hnyouv nyei sic daaih, mbuo ganh nyungc nyei. Ziouv Yesu naaiv ninh nzauh, ninh gengh nyei nzauh naaic. Se gorngv mbuo nzauh, Ziouv bieqc hnyouv mbuo nyei. Hnangv nor nzauh, gorngv mbuo mangc Lugaa Sou nor, mbuo buatc orqc gorngv Ziouv Yesu ninh nzauh hnangv haaix nzauh. Lugaa ninh se benx wuov ndie-sai nor, ninh fiev nyei jauv aengx gauh muonc gorngv taux sin zaangc nyei jauv. Ninh porv mengh gorngv dongh naaiv orqc, Ziouv Yesu hnangv haaix nor nzauh, Ziouv Yesu hanc ziangx benx nziaamv nyei nor, ninh porv mengh taux naaic. Lugaa Sou 22 faah 19 gorngv se, Yesu cuotv zingh mingh yaac hnangv yietc gau nor mingh ga'lanv mbong, sai-gorx mbuo gan jienv mingh. Taux wuov norm dorngx Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Yiem Maako Sou wuov mbuo haiz gorngv se oix zuqc ging jienv hnyouv. Ni naaiv gorngv se yiem naaic orqc tov Tin-Hungh tengx nyei a'leiz se zuqc daux gaux. Daux gaux haaix nyungc? Se maiv dungx buangh seix hnyouv nyei sic. Buangh seix hnyouv nyei sic nor, haih guangc Ziouv duqv, haih dienv duqv. Mv baac ih zanc oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux ndaangc orqc. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo mi'aqv liuz, aengx gorngv se gorngv liuz, ninh mbuo aengx mingh norm dorngx go deix nyei, ndongc nzoih hietc lauh la'bieiv go nyei dorngx, yiem wuov gueic njiec caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh gorngv, Aa Die, Aa Die aac, se gorngv ei Die nyei eix nor, tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die ganh nyei eix hnangv. Ziouv Yesu ninh mingh buo nzunc daux gaux, ninh yaac fih hnangv naaiv gorngv nyei. Maiv dungx ei nyei eix, mv baac ei Ziouv hnangv. Ninh aengx tov, aengx tov. Mv baac hnangv haaix nor mbuo buatc gorngv se, naaiv se ei Ziouv Zaangc Diex nyei eix se oix zuqc maaih dauh dongh wuov maaih zuiz wuov oix zuqc daic weic haih div lungh ndiev mienh nyei zuiz. Liuz maiv maaih haaix dauh maiv maaih zuiz cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv. Hnangv naaic aqv, Ziouv Zaangc Diex nyei eix se oix zuqc bun nyei Dorn daic hnangv. Nor mbuo se nzunc mbuo daux gaux, mbuo zuqc ei Ziouv nyei eix. Mbuo oix nyei tov Ziouv, tov Ziouv, siec nzunc nyei. Hnangv Ziouv Yesu ninh mv zeiz gorngv daux gaux nduqc nzunc hnangv, ninh mingh buo nzunc. Orqc, mbuo yaac fih hnangv, mbuo zuqc gengh nyei ging jienv hnyouv daux gaux, naaiv gengh nyei longc nzengc hnyouv daux gaux tov liuz tov. Se gorngv mbuo mv duqv, mbuo yaac mv dungx faix hnyouv, weic zuqc Ziouv nyei eix gauh longx mbuo nyei eix. Orqc, Ziouv Yesu zuqc daic, Ziouv Zaangc Diex nyei eix bun mbuo duqv njoux, bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Nor norm ziangh hoc Ziouv Yesu ninh ba'laqc kouv haic nor, naaiv Lugaa gorngv se, maaih dauh fin-mienh yiem tin-dorngh daaih hinc cuotv tengx qaqv Yesu. Yesu ba'laqc nzauh duqv kouv haic, ziouc jaa longc qaqv daux gaux. Ninh cuotv hanc, yietc norm yietc norm hlo haic, hnangv nziaamv nor ndiepv njiec ndau. A'hanc hnangv nziaamv nor cuotv daaih ndongc naaiv kouv. Mbuo maiv maaih jiex gorngv se ba'laqc kouv jiex ndaangc nziaamv siang-baetv cuotv nyei. Nor norm ziangh hoc Ziouv Yesu benx hnangv mbuo baamh mienh nyei. Zaangc Diex ninh hiuv nyei. Orqc, gorngv Ziouv Yesu diev maiv duqv kouv haic, Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx gorngv, Yie kouv haic hnangv haih daic nor. Lugaa naaiv aengx gorngv jienv gorngv se Ziouv bun fin-mienh daaih tengx. Ih zanc mbuo diev kouv nzauh nor bun mbuo jangx jienv, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Ziouv haih bun qaqv mbuo, nyungc-nyungc mbuo ziouc zoux duqv aqv nyei a'leiz orqc. Ziouv nziex jienv mbuo, Ziouv dengv jienv mbuo. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh ninh maiv tiuv hnyouv gorngv, Ov, korv-lienh haic Ziouv Yesu, meih ganh ginv aqv, sueih meih nyei eix aqv. Mv baac ninh mv gorngv haaix nyungc. Ziouv eix Ziouv nyei eix zuqc bun Ziouv Yesu daaih kungx maaih nduqc diuc jauv hnangv. Mbuo ni, mbuo oix zoux haaix nyungc weic laengz zingh Ziouv? Orqc, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh haic Ziouv. Ziouv Yesu, meih zuqc diev kouv weic yie mbuo. Ziouv zuqc ndaam naaiv lungh ndiev nyei zuiz. Laengz zingh Ziouv. Ziouv mbuox yie mbuo oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo buatc daux gaux nyei jauv gengh nyei longc jienv, longc ziangh hoc caux Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ih zanc Ziouv Yesu yiem Zaangc Diex wuov, mv baac Ziouv hnoi-hnoi nyei daux gaux weic yie mbuo, bun yie mbuo mangc jienv Ziouv, bungx dingc yie mbuo nyei m'zing, gan jienv Ziouv mingh. Se hnoi-hnoi nyei daux gaux caux Ziouv, jiu tong caux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic, Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yaac maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv. Ceng yie mbuo Zaangc Diex daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo orqc, bun mbuo longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv yaac fu-sux Ziouv. Naaiv da'nyeic nzunc benx Ziouv Tin-Hungh za'eix mbuo aengx buangh jiex oc. Yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh yie dor-ziec, meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie meih sieqv maengc, weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv maengc zoux njoux Ziouv bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Njoux Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei dongh-mengh. Se Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, bun yie mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maaih la'kuqv meih nyei en-zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-njiec, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz-nyiemv longc hnyouv sienx Ziouv, bun sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie.